Kardom, aphrangsi Karbi Anglong News kelang do-an arat aphan neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. Neli men lake Thare Rosing Tokbi. Si pini neli Karbi Anglong News pen neli kevang lapen nangkahumri lake lahelo. Lakha 26 Duarbagori a-constituency arlo along atheke ilitum along arju ponlonglo, lunsepo, lun thekser lapen anparta me alangli lun tok thekser, hirjir kadokave alangli ketok thekser. Labangso alam nelitum Karbi Anglong News pen arjulongsi puthot alangliphan kachepachiniji aphan lapen kahumriji aphan lapen rat athengno kadokave kepachiniji aphansi neli vanglo. Lasi aphrangsi Karbi Anglong News pen aphrangsi nangliphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum Karbi Anglong News pen nangkahumri kevang ke lahelo. Je nangliphan nelitum rat atum tame nangliphan kachechini kangtung do tahai, ketheklong kangtung do tahai. Lapen karjulong nangli lun tame penang an atum arjulonglo, lasi labangso lun nangli methang tong kachetok ma lapen bangso lun nangli komantu pensi nangli kelun kecheng ma, labangso aputhak nangli Karbi Anglong rat aphan nangli than-iktha lapen aphrangsi nangli men lapen nangli rong nangli kedo adim la kadokave nangli chethan-iktha. Akero bepar piklo, Karbi Anglong News Channel pherangke kehai nangli dak neli hem along nangkehumri pen labangso aputhak chihu chipur aphan kevang apot suri suri akero pilo lapen adunthu Karbi Anglong News Channel kelang, lam marjan kelang, Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men ke Samson Tokbi, lapen neli ke dak Dolamara erong amen ke Langtuk Tokbi arong asor lo. Tangte nangli komantu pensi labangso lun anat kelun tomo la kadokave ka-record-ji aphan la kadokave kechenglo? Neli lun kelun ke non het la. Aphrang ko ke neli ta lun kelunji aphan ke mathathe. Ning kehang abang ke kethip ketheng nathu abang ning kehang ha bihek ko pen ning kehang do. Guitar punon, drum kethip punon, keyboard kerot lahai abang ning kehang do. Sitame kacharlidun pine asor semat thekdun pameme lapusi. Thekdun pameme si libuplo, seta phit abang thekdet sitame lun lang laho, pialo. Sa lun kelun ta tu ningkan 2022 ningkan si neli kelun kepangcheng lang. Aphrangsi ke ove alun lunlo. Lunsepi Lolita Terangpi pen sitame nelitum pachethaklo jirni an. Pen adunthu abang ke gospel alun ta lunlo. Ante hala nangli ove alun kelun ke labangso alun ke ante labangso alun ke ketok abang ke komat iklo? Oh, neli methang si chetok-ik. Oh, alun abang ke. Nangli methang si chetok di. Kalang. Oh, mesenlo. Tangte labangso alun nangli malomso rat aphan ithe alapso parju chek tha. Asik ason mane guitar hiri tu tedemat ini lo. Alun ke Matching Asami Matching Athare pu alun si lun paphranglo. Adunthu O Kanghon Ne Nangjoine pu alun. Oh. Tame itum Lolita pen si lun pon he. Alun abang ke mane lo choi mo. Tangte lapen nangli gospel alun nangli akelun pon kopipi along abang lo? Gospel alun neli kelun pon. Lata son thaklo, kelun lunsepi Sami la Miss Mahansepi, alangli pen sitame nelitum jirthom ne lun dunlo. Lapen group pen sitame lunlo. Son he, lasi. Kadokave jirkep ne alun ke lun ponlo. An ne lang. Labangso nangli lun kelunji aphan, labangso kadokave nangli la studio along, kadokave nangli la kachikhoros studio along kepi nangji, labangso alun kaulaji aphan nangliphan komane nangkacherapdun abang do ma, mate nangli methang jongjong pen tong kabor-iklo? Non kedamtang ako abang ke nangcherapdun abang lang lapu methang si chebor-i pensi ne dun ponbom. Oh. Okay. Te ningkan 2022 pen non pining an ke nangli jir ko-an bak lun tanglo? Neli jirkep ne dolo bon tun ta. Jirkep lo di. Bang pen pen. Ajahak ke bang aphan si palun. Ajahak. Seta la kadokave lun tame nangli. Oh, methang si tok. Oh. Ya na. Tangte ke hai choro parpiklo nangli pen kachethan long kachimum long apot. Lasi nelitum la kadokave Karbi Anglong arat aphan kepachiniji aphan klardak kepachiniji aphansi nelitum nanghumri-iklo, nangkethan non apot choro pilo. Lasi non last nangliphan karju pon thuji ke lalo, non pini arni ove kimi atum do-o lang. Lapuson athak ke kelun aning hang atum dopik lang, tame halatum abangke kisuman atum kethekthe kachingje dolo. Tangte halatum aphan nangli kopine atovar mesen mate lason pen silun nang lapu pen klem nang lote mesenji pu labangso abidi nangli kethanji nangli ning hang ma? Oh, ning hang. Ajahak atum ke kelunji aphan ta ning hang, ase ta jumisen atum ta do, seta la kelunji khoros avedet titi masi hadi. Lasonsi lahai pensi tiku bila he. Lun thekthedet. Ning hang-e atum ta lun thekthedet, ason ta dolo. Lapu ya lo he. Tame methang lun lam kachetok, methang kachepangcho, methang lun lam aki kachepangcho pon ke bor-i nangji. Pusi neli matha pon. Athe pirthe ilitum akenang ison anta itum chepalong pon bomlo si lun lam aphan sitame ilitum bor-i te itum pachun unji, pusi. Neli ta kabor-i pensi non lapu lun pon bomlo. Tangte non nangli la kevangji lang la non la-an alun pen tong nangli ington kok ma ansose penang angsong kele dun aphansi nangli ning kehang lo? Oh, neli abangke lun abangke thek-an abangke lun ponpo, ington telo pusi matha pon bomlo. Lapen lun lam arjan, lun arjan sitame mate audio album lahai sitame klem ponji aphansi matha ponlo he. Sik ponlo. Tangte non nangli ning aklong pen kopine rat aphan nangli kethanji, kemumji mate kechepachini kopine dolang ma? Chepachiniji ke avelo, seta avelo mate dolo, lasi mo pen chethan tang ateng lo, itum lun lam, lun karju pen ta monit atum aphan aning ta parong thek, lapen aning ta poi thek. Music karju ke isi mesen. Neli ta bihek ko pen sitame lason English alun ta alamthe ke arju thekthe he seta music abang neli ning hang, arju ning hang o. English alun mukha music me-o. Si bisi ke neli music si ne ning hang o. Lasi la lun ta arju o neli ke. Penang nang ke. Lason he jalasi lun lam anatthu abang ilitum paphrang pon lote ilitum monit atum latai si kepaphrang aphan do pusi matha pon nangpo he. Lason. Lahai lun lam kachethan pen monit atum ko-an aning karong doji ma di. Oh, lason. Labangso. Si ning arong ke ning pen sitame ining parong pon thek. Lason mati. Music pen sitame monit atum aphan, mane ning oilak ta aning parong pamedet ta ne-i. Lason lo. Seta lun ta arjung tungte, music arjung tungte pina monit ke pini son aso monit do tahai po. Lasi lun music karju ta akenangsot. La la, matha abang. La jirkep alun an name, nang methang si chetok lo ma? Oh, methang si chetok si la neli. Oh, non ko methang la si kelun chetok. Tang alun ke neli mena chetok alun saide la. Oh, non kelun tang an di. Tangte non nangli kevangji lang an sitame kelun bomji aphan si non nangli abang ke kachesik pon dolo di. Lason lo. Choro parpik lo, nang aphan apot. Si choro parpik lo, kadokave nangtum ingtontepin pen Karbi Anglong arat atum nangkelangdun pen itum kachingki chimum, kachethan chimum along tame kelangdun apot choro lo, lasi neli tame la kadokave alangli pen chethan chimum et pensi puthot neli lamthe rit pensi nangtum aphan suri suri kardom pajirsi neli lamthe rit ponchek lo, kardom.